Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Bangono. Kwamba ena anene akuelekeza lawamawa akumaya ng'ana nkope Chama aí, velho. Precisa não. What do you got with the mug?
segundo. Koma rana. Nilifuata kwa jamu sana. Ni mambo gani kwa fuata jamu sana. Odi fuata jamu sana. Moyanga nipa ngoma kwa mbizi. Basi. Kwa bwana ndio. Inasin chene tu machine. Komando banga mulala. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.